Gak usah nunggu mesin kasar baru diservis motornya. Perawatan rutin itu kunci biar performa motornya tetap terjaga. Coba lihat, filter oli udah menghitam gini. Gimana kalau kotoran nyumbat? Sirkulasi oli juga jadi nggak lancar. Bahkan bisa ngerusak komponen mesin lainnya. Sistem udara dari motor harus juga kalian cek di bagian filter udaranya. Kalau udah menghitam atau kotor, gasken langsung ganti aja. Dan jangan lupa harus ganti oli secara rutin bro. Pastiin untuk kualitas olinya pilih yang terbaik untuk motor kalian. Jadi kalau kalian servis terakhir kapan nih?